Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Aduh, galau banget nih gua nih. Cewek gua habis jalan sama cowok. Gua mau nanya, pulsa gua kagak gablek, paketan habis. Aduh, gua mau nanya sama siapa ini ya? Lah, tuh orang lewat kayak ada bung pisang, permisi kagak. Ya dibuka lah. Tadi dulu, mau dikit. Siapa yang nipu gua nih? Gua ini Pop. Emang lo nggak liat gua apa dari duduk gimari? Ah, maaf dah, gua lagi galau nih. Galau ngapa sih lu? Sini papa sama gua. Ini kemarin cewek gua jalan sama cowok lain. Lu tanya apa sama cewek lu? Lu wawak kayak sama CMS, kan bisa. Itu dia masalahnya. Gua mau wawa, paketan gua habis. Mau cemees, pulsa gua buras. Lu HP doang lu mahal. Pulsa sama duit sama kagak gablok. Nih, biar gini-gini nih HP gua nih, paketan gua. Oh, banyak. Jangan ditanya. Banyak. Buras. Iya. Sama baik. Ah. Bah, gua numpang hotspot apa gua? Apaan? Bang pot-pot. Emang gua mata ayam. Pot-pot hotspot. Hotspot bukannya yang buat tempat naro puun ya? Elah, bukan. Itu mah pot. Pot mah pipi gua nih, pot namanya. Itu mah kempot. Kempot mah yang di motor itu yang brom brom ya bom bom bom. Kompor meleduk itu mah knalpot. Ya udah, gua mau numpang hotspot, boleh apa kagak ini? Agak, lu kalau numpang hotspot apa boleh di download? Omannya lu perhitungan banget sama temen. Lah, kan belinya emang pakai duit kan pakai daun ini. Lah, tebolak. Atau bolak ya? Ya udah nih, pakai HP gua, bawa cewek lu. Ya udah, sini. Emang kata siapa? Cewek jalan sama cowok. Kata Sandi, Lah, Sandi. Siapa Sandi? kagak tahu gua. Lalu di gimana? Lu juga sampai kagak tahu. Emang gua kagak tahu. Kan lu yang tahu. Lah, gua yang tahu. Gua aja kita dapat dari elu. Lah, emang yang tahu Sandi kan lu. Wah, lu kok ngajak perkara sama gua. Lah, bukan begitu. Tapi emang yang tahu Sandi lu. Jadi lu nuduh gua kok kalau si Sandi itu teman gua. Mati kipe lu. Aduh. Lah, kok lu mukul gua sih? Lagian sih lu nuduh gua. Siapa yang nuduh lu? Ini kan gua minjem HP lu nih. Pas gua buka, minta Sandi. Lu minta Sandi. Gua pikir Sandi nama orang. Bilang aja minta paspor. Dari tadi.